Pemerintah pusat telah mengumumkan bahwa PPKM Banjarmasin diputuskan turun dari level 4 ke level 2. Walaupun pemerintah pusat telah menyatakan Banjarmasin wan Banjarbaru turun level, namun pemerintah provinsi kada bisa langsung mengambil kebijakan langsung melakukan perubahan status. Dikarenakan pelaksanaan PPKM level 4 masih berlaku hingga 4 Oktober 2021 nanti. Pemerintah pusat telah mengumumkan bahwa PPKM Banjarmasin diputuskan turun dari level 4 ke level 2. Namun hingga wayah ini Banjarmasin masih melaksanakan pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level 4. Wakil Gubernur Kalimantan Selatan Muhyiddin wayah ditakuni Prima TV kamarian Rabu, 29 September 2021 madahkan, walaupun pemerintah pusat telah menyatakan Banjarmasin wan Banjarbaru turun level, namun pemerintah provinsi kada bisa langsung mengambil kebijakan bahwa kedua daerah tersebut langsung melakukan perubahan status. Dikarenakan pelaksanaan PPKM level 4 masih berlaku hingga 4 Oktober 2021 nanti. Muhyiddin menyatakan, kada mau permasalahan sebelumnya terulang kembali, di mana Banjarmasin sudah dinyatakan turun dari level 4 ke level 3, namun pada kenyataannya keputusan tersebut kada sesuai dengan keputusan Mendagri. Tadi ada sudah katakan, kita jangan sampai dulu saat ini mengatakan level 2. Ini level 2 ini hanya dikatakan oleh Menteri Airlangga. Kan gitu. Ini kita menunggu sampai tanggal 4. Karena batas waktu kita level 4 ini adalah tanggal 4 nanti. Oktober, tanggal 4 Oktober kan. Karena seperti kemarin, kan ada isu bahwa kita level 3 dari Airlangga juga kan. Karena kalau lapor kepada Airlangga itu kita sudah bagus melaksanakan. Tetapi setelah dicek oleh Menteri Dalam Negeri, ternyata laporan kita ini terlambat. Nah, jadi terlambat datang ke sana. Kalau terlambat laporannya, vaksinnya, apanya, kan tetap masa anunya, rawat nginapnya masih banyak data lama. Nah, itulah yang mengakibatkan bahwa kita level tetap. Nah, tetapi mudah-mudahan, mudah-mudahan artinya setelah adanya kita saat ini udah berkoordinasi seluruhnya dan vaksinnya udah siap, masyarakat supaya tahu. Nah, mudah-mudahan tanggal 4 kena, paling kada level 3 lah, paling kada dulu, jangan ke 2, level 3 pun alhamdulillah jua kan gitu ya. Capaian vaksinnya sudah di atas 50%. Nah, mudah-mudahan capaian itu udah terlaksana dengan adanya kepala dinas tadi udah siap melaksanakan dengan. Nah. Muhyiddin berharap setelah berakhirnya masa perpanjangan PPKM level 4 ini, capaian pemberian vaksinasi pun terus ditingkatkan, sehingga penyaluran vaksinasi kepada warga bisa secepatnya mencapai target.